Cuando fice un máster na Universidá d'Uviéu, tuve un problema con una profesora. En una asignatura había que preparar el día antes unos textos y exponer en clase. Ese día tocóme a mí y cuando taba falando, acuérdome que, bueno, que namás que dixe una frase, nun me dio tiempu a dicir muncho más, que fue: "Ye que yo creo que el mercáu llaboral nun puede asumir los desempleaos de la burbuja inmobiliaria". Interrumpióme. Yo nese momentu pensé que yera polo qu'había dicho, pero no, yera por cómo lo había dicho. Díxome: "Para, para, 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 asina non". Acercóse a mí, púsose enfrente y díxome que si yo yera de pueblu. Ya soi de pueblu. Que igual tenía que volver pa él, que igual nun taba prepará, que qué yera lo que taba faciendo, que en les sos clases namás que s'hablaba español y que si nun yera quien a falalo correctamente, que allí nun facía nada. Llamóme pueblerina, ignorante, paleta, y díxome que seguru que tenía faltes d'ortografía, que yera un fracasu del sistema académicu que hubiera llegao hasta poder tar matriculá na so clase nel máster. Porque, bueno, porque taba claro que yo nun tenía el nivel qu'ella creía. Siguió diciendo barbaridaes, nun me dexaba decir nada, hasta que, bueno, ya aquello ya yera demasiao y, nada, di un golpe en la mesa, llevantéme pa tar al mismu nivel que ella y dixe que hasta ahí, que nun diba permitir ni que me faltara el respeto a mí, ni a la mio llingua.